Шупашкар хулинче экологи наци проектне пурнӑҫа кӗртессипе кал-кал ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑ «Таса шыв» тата «Атӑла сыватасси» федераци проекчӗсемпе килӗшӳллӗн пулса пырать. Ҫак тата ытти ыйтӑва хускатрӗҫ те хула администрацийӗн тунтикунсерен ирттерекен ларӑвӗнче. Экологие лайӑхлатассипе ҫывӑх вӑхӑтра икӗ пысӑк ӗҫ туса ирттермелле. Чантӑрти шыв пӑрӑхӗсене тума тата тӗп хулари шыв юхса анмалли вырӑнсене тасатмалли хатӗрлеме 300 миллион тенкӗ Раҫҫей укҫи килет. Ҫакна икӗ ҫулта тӑкакламалла. 2024 ҫулччен Волжски, Ҫӗнӗ хула, Грязевская стрелка районсенче те шыв юххисене йӗркене кӗртмелле. Пилӗк ҫулта пурӗ 2 миллиард ытла тенкӗлӗх 7 объект хута ямалла. Ҫак ӗҫсене вӗҫлени Атӑла юхакан тасамара чакарма, ӗҫмелли таса шыв тума, экологи ыйтӑвне уҫӑмлатма пулӑшӗ. Ларура тӗп хулара йӗркене пӑсассине чакарассипе мӗнле тӑрӑшнине те тишкерчӗҫ. Ку енпе тӗллевлӗ ӗҫлеме ҫулсерен хула ертӳлӗхӗ 50-60 миллион тенкӗ уйӑрать. Шупашкар хӑрушлӑхсӑр хула пултӑр тесе кӑҫал та нумай ӗҫ планланӑ. Гайдар, Восточнӑй, Строительсен урамӗсенче полицин участокри пункчӗсем пулмалла. Халӑх дружинин ӗҫӗ те курӑмлӑ. Вӗсем пулӑшнипе саккуна пӑсакансене самай тупса палӑртаҫҫӗ. Ҫак юхӑма малалла та аталантарма 5 миллион тенкӗ ытла уйӑраҫҫӗ. Тимӗр шыракан хатӗрсен хисепӗ те ӳсмелле. Ҫывӑх вӑхӑтра алӑпа шыраканнине 63 тата хапха евӗррине 18 штук туянмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.